Muy bien, animales, sigan masticando. Tú pon eso ahí. Y eso va para allá. Tú pon eso por allá. Los adultos se fueron y derrumbaremos este muro. Y desde ahora estaremos juntos, unidos, con los niños a cargo. O sea que esta noche tenemos fiesta. Pero antes, de día, hay fiesta. Cuidado con los animales, en especial zarigüeyas sin corazón. Los animales eructan fuerte. Bien, Erasmo, como prometimos, esta es Ciudad Basura, nene. La victoria y sus dulces mieles. Sí, creo que hay algo de miel ahí. Muy bien, es hora de divertirse. Esto sí es un campamento de verano. Y esta elegante fiesta es perfecta para iniciarlo. ¿Elegante? ¿Hablan de este campamento? Odio decirlo, pero no lo es. ¿De qué hablas? Las pelucas son elegantes. También pican mucho. Porque no son pelucas, son pedazos de aislante. Ahí estás, Erasmo, el titán de la basura, la zarigüeya que hizo todo esto posible. Toma media manzana, hermano. ¿Qué tienes, Erasmo? No queremos basura. Ahora que somos listos, los animales no queremos sus desperdicios. Queremos lo que tienen, lo bueno. Comidas sin mordidas, autocinema, pantalones. Ah, ¿quieren pantalones? Podemos conseguírselos. ¿Quieres mi peluca? ¡Ah! ¡Es un pedazo de aislante! ¿Puedes jugar a que no? Ya es algo tarde. El daño está hecho. Sus lujos serán nuestros lujos. Y ustedes serán nuestras bestias de carga, nenes. Capítulo 5. Ganaré y con bichos cenaré. Aquí están su pan y mantequilla, amo Erasmo. Bien hecho, sirviente. Ahora mímame. Oye, ¿ya podemos comer? Porque tenemos hambre. Toma la llave. Los perdedores reciben desechos. Ay, viejo, ¿debemos comer desechos? Los animales lo hicieron y luego todos dormirán en jaulas. Después pelearán para entretenernos. Y tú no te detengas o serás nuestro próximo platillo. No me hagan bailar rumba, tengo malas caderas. Hay que hacer algo, pero los animales nos vigilan como halcones, en especial el halcón. Oiga, amo Erasmo, necesitamos más pan con mantequilla. ¿Qué? Bueno, que sea rápido, pulgares opuestos. Vamos por el Capitán Calzoncillos. Sí, pero Carrasquilla se perdió. ¿Cómo lo encontraremos? Bueno, aquí podemos empezar. Qué bueno que tiene forma de carrasquilla. Aquí, mira. ¡Aquí hay otro! El rastro termina aquí. Entonces lo encontramos. ¡Ah, me rindo! Juro lealtad a las zarigüeyas. Ah, Jorge y Berto, ¿qué están haciendo aquí? Ah, trabajan con las zarigüeyas. ¡Trala, listo! Oigan, ¿estamos siendo rudos? Bien, usemos esas piñas de papel higiénico. Primero debemos lidiar con animales parlantes. Suena divertido. Guardaré estas pequeñas para después. Encuéntrenlos y traigan más pan y mantequilla. O si no... ¿Qué crees? Yo tengo pan y mantequilla. ¡Ja, ¿quién lo diría? ¡Qué gracioso! Como sea, ¿a quién hay que darle? ¡A todos! ¡Pero son tan lindos! Que no te engañen, es un truco. ¿Cómo pueden dudar de esas caritas? ¡Son adorables! ¡Con un abrazo! ¡Abrázalos en serio! ¡Ah! ¡Los abrazo con todo mi superpoder de ropa interior! ¡Apriétalos! ¡Hey! ¡Hora de abrazar como a un familiar que sí te cae bien! ¡Máximo! ¡Apriétalos!